Ano, magkukuan kamo hin kukutsara? Ano, buta eh. Tag-urusa na lang ang kutsara. Tag-urusa na lang ang kutsara. Wala, marasa. Ulo? Wala, girasahi. Tulog, ah. Tawa lang, eh, tawa. Ay! Pakulay! Oh. Ika, ah. May hit butangan hit. Waray, may sulod. May daga hit. Kuan it. Tuguti, eh. Parang okay na lugod it iton. Yung ano, yung kahit tapos na ma-delete, ato lang. Parang okay it iton. Oh, may da ko. Busi, itim ko, ah. Tanan, may da. Waray ko mahit. Oh? Bangin iba it imo. Pag-download gud hin photo, kuan. Photo. Wala hit imo. Ano it imo, tatak? Tanan, may nga cellphone. Hindi man na photo, pero kay ada ka sa AI. AI ba? AI gallery. Di daw ito nga photos may dahito, pero di ko mat ginagamit. Yay. Mao pa'y malugod dida. It Samsung, wara ngay-an hit kuan. Ano? Recent, deleted. Oh, dati, an dati nga Samsung, oh, an akon. An mga dati nga Samsung, mga mag-upay an quality an camera. Kulay daw. Ano mo nasayon mo luot, no? Or ngit. Sayang na sayang. Didto nga kuan. Pan-send ka man dida, Jesse. Ano, ikaw? Low budget kasi nga sila. Low budget. Nagsasag ka lugod ikon, Carlo. Kay Udo, nagsasag ka may tira. Bukit. Wala, kabata ko, wala pakitsag ka pa kada tawpaw. Di man daw nagbutang ako hit ngipon hin puno. Ano man ito? Wakay-wakay. Same la. Diri, diri, diretso. Wala maaram ka magbunot nga gintutusok, tapos sinisiring. Tutusok. Lubi, lubi. Oo, gad. Igin ko pa na ni din, hiday. Picture na dito, dito na upat dito. Iya nga ni di nagpapapicture. Dapat lahat, hingit.